zang thei dingin Pathian in nun hoih hon pia a, amah tungah kipak in thupina amah i phusak masa hi. Huan a, March 22 i kikhop mipi biakkhawmna tawpna 22 la khiam ahi a. Huai pan a om kikhawm lou cham tou vengveng in a tu, tua kikhawm nawn ahi a. Sawt kihal mah, himahleh Pathian pina toh, hiai hun ah, hiai kal sung a mi bangzah hiam i ti ngaihten, hon na mual liam san ua. Himahleh Pathian in a mi hiai zahte, i hinna i damnate hon hoi a, hiai hun hon musak manin a kipak petmah a, Pathian kiang kipahthu i gen ahi. Huan a tu zing a hiai toh kisai a kalsuan a hong paikhawmte, na vek un a Christmas pi ni, Toupa Jesu Khrist min in a na vek un a itna chibai ka hon na puk ahi. Chibai. Mi tampi te'n a zang kei ua kikhopna. Ei ve ka hi mai deuh chi sim na ma mipi biakkhawmna hi. Himahleh Pathian hon pi ding a, hiai ziakin a, bangmah buaina omlou a, manpha tak a zoh kilamen ahi. I program kon sim di, i nei, chu i nei vek ding ka gingta. Lele in ka tin ni khong, ana mu khalou om diam a. Christmas 2020. Jesu a hinna om. Hiai Johan bung 1 chang 14 kigelh a. Hiai hi i thupi uh Johan bung 1 tang 4-na hi. Ana program ana en un la. Johan bung 1 chang 14 kigelh pen bung 1 tang 4 ding ahi. Ni 25 December 2020. Dak 10 leh minute 30 AM. Sintawmni zing, gelhlut Upa T. Khoikhanpau, hunkem Upa H. Dengkhanchin, hun patna leh vaidawn thugen Upa H. Pumzasuan, mipi phatkhawmna worship team, naungek etna thilpiak lantu Reverend S. Thanglian, mipi phatkhawmna worship team, naupiangte thumsakna leh thugenna local pastor, mipi phatkhawmna worship team, vualzawlna Upa G. Dolianmang. Hiai bang tu zing a program hi a, huan a kipahhuai takin a Bible tang gen ding. Bial number 3-na, unaunu a om a, huai leng hun kal khat ah, hun lemchang ah, i sam dia. Huai, i thei khol masa ding. Laisiangthou, Johan bung 1 tang 4-na. Ka hon sim di. I na ngai khe di. Johan bung 1 tang 4-na. Pathian aw, Pathian thutak i ngaikhe di. Amah ah hinna om, huai hinna mihingte vakna ahi. 14-na, 14-na leh sim himhim deuh program a kigelh ahi a. Hiai leh, huai thu sa hong suak a, i lak uah hong teng hi. Hehpihna leh thutak a dim in, a thupina, Pa Tapa tang neihsun thupina bangbang i mu ta uhi. A thu i simte theisiam thei dingin a Toupa'n i tan chiat ah thakin vual hon zawlsak hi chi. Hun patna, hun patna leh vaidawn thugenna, Upa Pam a hun i pe dia, a huai zoh chiangin a, mipi phatkhawmna worship team te'n a hon pi di ua. Huan a thilpiak, naungek etna thilpiak latna tan a, huan a, huai ban a mah ban a pai tou leng chi hi. Tuin a, Upa Pam a hun i pe di. Kha Siathuai a pangte tu sim a, lah a kipahhuai a. Hiai bang biakin luah nawn thei a, Toupa'n hun pha hon piak manin, a masa takin a, i biak Pathian tungah, eite tungtawnin, thupina leh pahtawina i khusak masa ahi. Laisiangthou khat kon sim zual dia, Sam nambal 126-na. Hiai hi lungsim a om mahmah tu zing in a, chang 1 a, Toupa'n Zion salte a pi kik nawn lai in, mang nei bang hial i hi ua, huai lai in i kam uh nuih in a dim a, i lei uh lasakna in, huai lai in namte lak ah, Toupa'n amau adingin thil thupi a hihsak ahi, a chi ua. Toupa'n thil thupitak hon hihsak a, i kipak mahmah ahi. Toupa aw, salak a tang uh hon pi kik nawn in, simlam luite bangin, khitui kikawm a tuhte nuamsa takin a at ding uhi. Kap kawmin buhchi kuan khiakpih mahle uh, a buhphalte uh tawi in nuamsa in a hong pai nawn ding uhi. Toupa'n Laisiangthou simte tan chiat hon vualzawlsak hen la. Tu zing in a, hiai thu gen di chih nailou in a kon sim kia ka hi. Kipahhuai mahmah mai a, vot leng i sa maithei a. Ei sang a vot sa zaw ding, gan an piakna kuang a lum, naungek, tulai dan a pula leh niam aw puan lum pipi a kituam hilou. Gan ek gim uih tak toh, a zun a ek gim toh, pa thelthul leh tak, khauh tentun lak khawng a lum, vot mahmah lak a lum naungek, i Toupa Jesu Khrist ei sang a vot sa zaw mai, chih kha tu zing in a theihna, hiai hong paikhawmte tengteng in a, i Toupa Jesu Khrist ei sang a thuak zaw hi chih phawk in, a vot sim leh leng i ling ketket dia, i thuak dia, a vot ngei, a vot ngei i chi kei di Pathian min in a chi, thu masa in gen ahi. Tu zing a, i Toupa Jesu Khrist pian champha zang ding a, naungek vai dawn ding a, hong paite tengteng, na vek tang un a, i Hondampa Jesu min in, naungek siangthou min in, chibai ka hon buk ahi. Chibai. Tu zing in i lau lawmlawm kei ding uh ahi. I lau lawmlawm kei ding uh Pathian min in a. Veng tuamtuamte'n hiai bang biakna program ana zang om zek uh, a zang lou leng om uh. I zat tak nung in tu Pathian min, Pathian in a i ma hon pi ding ahi. Angelte hon veng limsaktu, hon chingsaktu van Pathian nei hi chih muang in, tu zing a lungsim nuam tak leh lungsim kihong tak in a, hiai hunte zang leng chi'n a i kichial thakthak ahi. I tam mahmah ding in a kilamen a, hiai a kizat di lai in a, TBS UC in a gen khawm lai in a, hiai a i Sunday School hall toh kikal tengteng leng tutna, tutna koih suak di. A dai kei leh leng huai pen tutna leng lak a ngai leh lak bel ding. Om a om meuhmeuh mai ding a, a kilamen lai in a, a mihing in dai lou leh kha dia. Deih bang in a i tam kei a, a kim nailou leng hi ding. Bangteng hileh, i lau ziak leh zaw i tuan khol kei te. Khovot ziak leng hi maithei, remchan lou ziak leng hi maithei. Tuni a hiai bang a, Christmas hun manpha hong pai khawm a, uap a, a thutak gen a, deih bang tak a nitak hun a leh zang theilou zingkal hun a, hiai bang hun tomchik i suam uh amhuai mahmah hi dan hi, tu zing a thakthak in phawk leng uthuai sa a. Huai ban ah, hiai khawng leh vaidawnna thugen hi pah ahi. Tu zing a i local pastor in a message poimoh tak hon gen ding ahi. I ngaihtuahna lungtang uah ngaihtuah in a kisa thak leng i chi a. Ngai ngai nuam leng leng i khop bang hong om ding e chih theilou hi na a. Hun manpha ni khat kia, dakkal nih leh khat i neih kia, manpha tak a zang ding in a tu zing in a i kichial thakthak ahi. Huai ban ah tu zing in a conductor apan in a Bible chang gen di bang zak in a om a. A kipahhuai a, phatna la sa, mimal solo a sa di bang, lungsim a hon dawt mahmah bang om leh leng, huaite bang leng kingaina mahmah lai hi chih leng i kizasak thakthak ahi. Zan in a Pathian in hun hoih hon pia a, i saptuam mipite na tang in a, hiai kim leh kiang hoihtak in a i hih ngil a, hiai lam a bang omloute bang i omsak a, tutna hiai tak a kilem ngei nawnlou ding a i lamet lai a tutna lep in hong om ta a. Hiaite ziakin Pathian min i phat ahi. I pankhawmnate ziakin tuni'n a i biakna sunzom thei ta hi. Unaute, Pathian kiang thum kawm zel in a biakna sunzom thei ding in a lametna liantak toh Pathian mai i thum zel ding uh ahi. Hiai hun manpha, hun hoih, khotang ah leng chidamna hong tung henla, i sorkar te apat in leng dalsiatna bangmah om kei henla, mimal, pawlpi, kuapeuhmah apat in leng siatna damlouhna te om kei henla, damtak in hiai lungdamna ni, lungdam pawi a neu lian in zang chian ni chih tuh i kideihsak thukhak ahi. Hiai teng gen ding. Pathian in hun hoih hun pha te hon pe na. Amah biakna bang nei thei nawn dia damna te hon piak ziakin a Toupa tungah kipahthu i gen masa hi. I tutna toh kisai hiai lam leh ong lai ahi a. Hiai lam ah leh i sawl thei lai di hi. Chih kizaksakna. Hiai second line leh ong lai. A polam a i kikoih tektuk sa chihna kon gen ahi. I na mit si dia thumna kon nei di. Hehpihtu ka bel uh leh ka biak uh Toupa, na hoihna na chitnate tangin a, haksatna buaina kawmkal ah nangmah piak ni champha-te nei thei ding a mihing in program kan bawl uh himahleh, pha hon sakpih in a hun a mun ah a dakkal nang dinsak ta manin na kiang kipahthu gen kong thum hi. Toupa, hiai program ka zat hun sung ua kizang ding khempeuhte na min thupina kizang a, zahlak hi mai lou a, nangmah min thupi pahtawi ka hihdan uh kitheisiam thak a, nangmah biakna ka neih hun sung ua ka zat khempeuh uh, ka thilhih khempeuh uh, kou a ding a vualzawlna, nangmah min thupina hih theihna dingin hon hihbuai thei thil tuamtuamte lak ah kembit in hon ompih lechin chih te ngen in hon lamtu Jesu Khrist min kong thum hi. Amen. Tuzing in a la i na sakhawm ding a, i la i sakkhop louhna uh leh sawt sim ta, himahleh i theihna zahzah in a i pan theihna lam chiat in i kidam lou hial in i sakhawm leh chih i kingetna ahi. Pathian ngaih la 320, Pak in lawm chiat ve ni, Mang lungkim kum hun kipahhuai chih la i sa masa di. Mang lungkim kum hun kipahhuai, tui ni tung nawn ta. Tun zel ni e Bethlehem tang tung a, van mi la hon sang a. 338. Usher te a kidai uleh, naungek etna thilpiak hon lakhawm sak kawm leu chi'n i theisak ahi. Lungdam ni thupi tak hong ta. Thupi tak hong ta. Hehpihna kumte hon neisausak, tangtawn Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, koute Pa chi lou a, tuni tan a damna hun, hun kipahhuai hon neisausak, na min thupi phatin na kiang kipahthu ka hon gen hi. Tukum sung hun tamzaw a na inn siangthou a, na mite nangmah apat a lunglen taka pai theilou a ka om hun. Tuni van thupina na sia. Zaza Pathian hi lai, zaza mihing tang a, khelhna ding a, khelhna tutna ding a, mihing taksa ngei a hong pian ni. Khrist van mana, tuampuina Christmas ni. Toupa, i leh ngaih tampite'n hon paisan uvin, na ngei zai na inn siangthou pahtawina kon pe thei lai ua, na kiang a kipahthu ka hon tun masa hi. Hi zingsang in Toupa, thilpiak thupi pen, ta hi dia hon pe pa, ka kipahna ngaihsakna hi. Ka neih kham, ka muh huan hai a te, sum leh pai a te, hon tawi khawm in na ma, Khrist naungek kipahpihna thilpiak ka hon tawi khawm uh koih in a om a. Hiai bang tan a pe thei ding a na vualzawlna non piak a. Na lam ngai a Toupa tuni a na inn siangthou a thilpiak kon tawi khawm nawn thei ziak un. Ni leh kha sawt tak hiai bang ka hih theih nung a vualzawlna non piakna ni hi chih ka khawk ua. Na kiang a kipak pen, na kipahthu ka hon gen ahi. Pa Pathian, hiai thilpiakte hi petute lam a na vualzawlna tam sem a don ua. Huan a Toupa, hiai thilpiak piak khawm a omte'n na min a pahtawi a, na gam letna ding a siangthou tak a na vualzawlna toh na sansak ding in ka hon dampih tak a Toupa Jesu Khrist min in na khut ah ka hon kemsak uhi. Amen. Ka lei tu nawn hi. Sibai, nang leh kum Toupa'n vualzawl hen. Luka bung 1, tang 39, tang 39 apat in 59 tan. 56 apat in 56 tan. Mari leh Elizabeth, Mari in a chibai bukna ahi a. Elizabeth na. Huan Mari in, huai lai in Mari a thou a, singtang ah Judea gam a khua khat ah a hoh pah a, Zakaria inn ah a lut a, Elizabeth chibai a buk hi. Huan hichi ahi a, Mari in Elizabeth chibai a buk takin a sung a naungek a tang hi. Huan Elizabeth tuh Kha Siangthou in hong dim ta. Aw ngaih takin a kikou a, nang numei sapsap din na hampha hi, na gilgah leng hampha hi. Ka Toupa nu ka kiang ah na hong bangchidan ahia oi, nang chibai bukna husa ka bil a a lut takin ka sung a naungek a tang hi. A gengnu a hampha hi. A kiang a Toupa na gen tuh tung ding ahih ziakin, a chi a. Huan Mari in, ka nuntakna in Toupa a pahtawi e, ka kha leng ka hondampa Pathian tungah a kipak mahmah, a sikhanu namtom dan a mu a, a hehpih a, ngai in, tu nungsiah khangthak tengteng in hampha hon chi ding uh. Amah mi hat in ka tungah thil thupi tak hon hihsak a, a min leng a siangthou hi. A ban in a thahat dan a ensak a, mi kisatheite tuh a lungtang gelna a hihdelh ta. A lalbepha ua laltute a kaikhia a, namtomte tuh a pahtawi ta a. Gilkialte thil hoih in a hihbah a, mihaute kutvuak in a paimangsak ta hi. A sikha Israel taksak awk tuh a hut a, a zahngaihna theihgigena dingin i pipute kiangah a gen bangin. Huan Mari kha thum khawng a kiang uah a om a, huan a inn lam ah a pai nawn ta. Toupa kiang kipahthu genna in kichibai chiat in, Kha Siangthou min in kichibai chiat in, i lungsim a Pathian tapa lawm chiat thei dingin Toupa'n hon vualzawlsak leh ka kipak. Tukum 2020 na, saptuam sunga nau piang. Piang te. 7 bang om a. A kihet khalou leng om ding in a ka gingta a. Tuni in a, 2020 a nau piang. I saptuam sunga nau piangte. Tu zingkal a hong kikhawm kha teng hi, i omna mun ah hong ding ding in a Toupa min ka hon ngen ahi. Thumsakna hun zang na hi a. A buaihuai kei dia leh hi a malam ah hong pai khe ding in a ka hon ngen hi. Hiai a ka mang i bual ding in a ka hon ngen hi. Huai nuai ah hi. A step om dandan a kibual suk thei hi. Tukum sunga naungek piang kha teng hi, hiai mun ah hong pai ding in a ka hon ngen ahi. Pathian vualzawlna hi a, hon a paisan sa bangzah hiam om mahleh, Pathian in a i saptuam a hon ompih a, mi 30 val, 37 bang Pathian in a hon pia a, amaute ziak in a Toupa min i phat ahi. Laisiangthou ka hon sim ding a, huchiin a thumsakna i nei di. Sam 127, tang 3 leh tang 4 ah, Ngai in, tate tuh Toupa apan goutan ahi ua, gilagah kipahman a hon piak ahi. Hatlai tate mihat khut a thautangte bang ahi uh. Paunakte bung 22 tang 6 ah, a paina ding lampi ah naupang chil in. Huan, a upat hun nangawn in leng huai akipan a paimang kei ding hi, a chi hi. Tate tuh Pathian akipan in a goutan ahi a, gou ahi a, huan a, noute khut a Pathian in a hon koih thautang bang ahi uh, a chi a. Thautang zat theih ding a hoihtak a kisui, tup leh ngim nei a, tate Pathian in a hon pia, target khakna ding, tup ding nei a Pathian hon piak ahi a. Tate, ta thiam a, Pathian deih bang a, Pathian lampi a sinsak a, Pathian deihna bang sukha thei ding in a, nu leh pate'n a, Paunakte a gen bang in a, a paina ding lampi a om a, tua lampi ah chil a, phatuamngai tak a sinsak a, makaih a, a neu akipan a Pathian deihna bang a pia makaih tawntung ding in a, tuni'n nu leh pate leh thak in a Pathian ompihna, kepna, makaihna ka hon ngetsak ahi. A minte uh a ban a ban in a ka hon sim di. January kha sunga piang naungek li, Stephen Muan Suan Lian, nihna Son Pas Sang Lama, thumna Mang Muan Thang, lina Son Thian Muan. Huan a February kha piangte, Kap Go Muan, Ching Thian Siam Hoih, Kim Nun Siam. Huan a March kha na piang, Selene Man Thian Ven, Pi Thang Biak Muan, Pau Go Muan, Suan Min Thang. April kha a na piangte, Vung Muan Kim, Niang Ngaih Muan. May kha na piangte, Lun Muan Sang, Paungaihniang, Sanlunniang, Muallal Naulak, Mungbiaksiam, Mungbiaksian, Suanminlian, June a na piangte, Mawinunhoih, Nianglawmching, Ginsuanmang, Ethan, Muansiankhual, July ah Chingthianmawi, August ah Lalmuanthang, Muantansang, Pauliansang, September ah Thanpui, L Muanlallem, October ah S Haumuanding, Hoihthianven, Paupiaksang, November ah Chingfelkim, Lunmuanching, Kimmuanching, December kha leh na piang a om a, amau hi nau a ngek lai ziakin a hong kikhawm thei ding ka gingta a, Pathian kiang amaute thumsakna hun i zang di. Toupa Pathian, tuni'n na hehpihnate na hon tongsak a, hun hoih hun pha na hon pia a, tuni'n na sikha mohpuakna na hon piak bangbang semsuah ding kong kisa, Pa Pathian. Na kha in a hon ompih inla, na sikha Muknin Pu Lel, nangman Toupa na tapa Jesu Khrist sisan a hon luankhum dingin a ka hong thum ahi. Hiai na tate Toupa, hiai khovel ah Toupa khosa ding, nangmah hon pahtawi ding, na na sem ding a Toupa, na na piansak nu leh pa, muang mahmah a kemtu ding a na na piak, tuni a Toupa ka maimah hong dingte ziakin na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuni, Mangpian ni, Jesu Khrist pian ni in a Toupa, Jesu Khrist batna hong khangtou a, innsung saptuam leh khotang a ding a damna, Toupa, mite a ding a vualzawlna hi dingin a Toupa amaute na khut ah ka hon kemsak ahi. Melma Setan nasepna akipan bang, huan ahihleh lak akipan bang, amaute Toupa, na kha nuai a sel dingin a ka hong thum ahi. Toupa, a lampi tot ding uh, nu leh pate'n a phatuamngai taka sinsak a makaih a, Toupa, nangman hiai khovel ah amaute tungtawn a na gam kik lian uh na hih manin, vanzat a hon zatsak dingin a, Toupa na khut ah ka hon kemsak ahi. A khanna ding ua poimohte, nek leh dawn ah Toupa, a poimoh bangkimte, pilna siamna ah Toupa nangman, tunglam pilna toh amaute vualzawl dingin a na vualzawlna ngen in a ka hong thumsak ahi. Toupa, hiai khovel setak lak akipan in a, nangman hon ombitsak inla, Toupa na Kha Siangthou in amaute ompih inla, na vansawltakte chingsak inla, melma Setan in a, Toupa, hu leh tak khoih khak louhna dingin, na tapa Jesu Khrist sisan a dan kaikhawm dingin a ka hong thumsak ahi. Khan hoih khan pha khangtou ua, Toupa, nangmah hon pahtawitu, na mel kilawmsaktu, na tate a hong hih theihna ding un ka hong thumsak ahi. Toupa aw, tuni'n a, a hinna uh suse thei, a hinna uh Toupa, lamang thei, gilou saloute, thil hoihloute, hileng leh Toupa, Setan nasepna akipan a hon humbitsak dingin a ka hong thum ahi. Innsung a ding a kipahna, vualzawlna, nu leh pa ding a Toupa, nang na kiang a kipahna tampi a neihna uh hi a, tuni a Toupa, saptuam leh khotang a ding mahmah leh, Toupa, kipahna leh vualzawlna hong hih theihna ding un, na vualzawlna manpha ka hon ngetsak ahi. Na hoihna leh na chitna hinkhua ni bangin hong tangtawn tung henla, na Kha Siangthou ompihna deihhuai tak mai ngen in, a hon it a hon tan Nazareth Jesu Khrist min suang a na kiang kong thum hi. Amen. Tun a na tutna lam uh hon na zong san dingin a ka hon ngen ahi. Program highlight di om a, zinghal Pathianni, tarik 27 December 2020 na, BYF te'n a kum tawp program, kipahthugenna program a bawl ua, hiai hun ahi, tuailaite telkim sawm chiat dingin a i kingen ahi. Hiai hun ahi, kum 2021 BYF vaipo ding kitelna om ding ahihmanin a, ngai poimoh in a tuailaite hi, hiai hun a tam thei lam i tel sawm ding a, huan a kikhopna biakna hun, nu leh pa tuni a hong paikhawmte bangin leng a uap thei liai tengin a, uap dingin a, tuailaite akipanin a chialna ka hon bawl ahi. Program detail ka hon sim khe tuan kei ding a, hun nih in a kikhen a, hun khat leh hun nihna ah, hun khatna hi kitelna hun bang, huan a kum tawp report piakna bang, thugenna hun, thutak genna hun chihte om ding a, hun nihna ah kipahman hawmna, huan a group phiatna special item, huai dan in a hun a kikhen a, Pathian kiang ah i thumpih ding a, program lohching leh gah suak theihna ding in a thumpih leng chih hi saptuamte kiang a chialna ka hon bawl ahi. Pathian hoihna ziak in a tuni hun hoihtak mai Pathian hon bawlsak a. Tuni bang hi kum bul a i din lai in a hiai bang program te mu ding in a i kigingta kei a, diak in a March kha tawp lam bang, April kha lak bang a i din in a, tulai a hi leng thu bang a hong than in a, i lak hong tung nailou, lau chih tak in a kilau a, veng teng bang ahi, dai a kikai a, ei veng bang a leh QC om a, quarantine center om a, a kiang a pai di bang leh kidip khop hial mai ahi. Tua dan in a ki om a. Pathian in a hon ompih petmah a, i mawl a, i theihna leh tawm a, himahleh Pathian in hon zahlaksak kei a. Hiai ziak bang ahi, siluang leh kikham omlou in a, ei sung bang ahi, Pathian in a, a vansawltakte hon chingsak a. Tuni Christmas ni in a, Toupa Jesu Khrist min hi Immanuel ahi a. Pathian i kiang a om ahi chih hi chiang tak a Toupa a hon muhsak man in Toupa min i phat ahi. I sih leh Toupa ding in i si ding a, i hin leh Toupa ding in i hing ding ahi. Tangtawn daih ding a bawlte hi chih hi tuni'n ka lungsim a om a. Hiai a i thupi hi ne tua leh Jesu a hinna om ahi. Tua hinna hi khovel tan kia daih ding hinna hi kei a. Tangtawn a, tangtawn a hinna ahi. Huaiziak a tangtawn a hing dingte hi a, hiai khovel tan chauh daih ding a hing ding hilou ahihman in, tangtawn hinna neite bang a khosa a, kipak a, Pathian na kipak tak a sem a, hiai khovel a Pathian hon koih a, hon koihna mun a, ginglou mite bang a om mailou a, lungkia leh lauthawng leh dipkuam mailou a, Pathian phat leh pahtawi a, i hinna in Toupa pahtawi a, tangtawn a hing ding i dante, i hinkhua langkhiasak thei leh chih hi tu zingkal in a ka lungsim a om a. Hiai thu hi saulou in a enkhawm leng i chi ai. I biakinte bang hun sawtpi kikhawm theilou in i om a. Kong khat a tu ei a ding in bel i biakin a kibawl lellel ahi a. Excuse a om thei a. Kikhawm ding chi lele, i biakin a sa mahmah lou ahihna hi kikhawm theilou hi a. Himahleh mun tampite ah, biakin tampite, mipi biakkhawmnate nei theilou in a om ua. Nidang a gal i neih lai in a, gal buai nung a, gal i neih sung a kikhawm theilou in i om a. Biaknate i lunggulh mahmah mai a. Biaknate i ut mahmah mai a. Gal a hong veng a, i khasiat lam tha tha bang a suak a, biakinte i kai a, i khituite luang a, hiaite khawng i lungsim ah a hong dawk ahi. Tuni'n bang gal ahia chih thei kei, koi a kipan ahia chih leh thei kei, melma kipan hia ahihkeileh Pathian in hon etkhiakna hia chih leh i theisiam kei. Himahleh biakinte kikhak a, tu in a, Mang pian ni, Jesu Khrist hong pian ni a, mipi hiai zah kikhop theih tuh, lungsim tawng a kipan in a, kipahna lian a kong khat ahi, khasiat tha lam bang a suak ahi. Tu zingkal hun in a, Jesu a hinna om ahi chih hi ngaikhe ding in a i kisa ding a, Laisiangthou mun thum ka hon sim ding. Johan laikhak, Johan khatna, Tanchinhoih Johan khatna bung 4, Let bung 1 tang 4 leh tang 5 kon sim di. Bung 1 tang 4 leh tang 5. Amah ah hinna a om, huai hinna mihingte vakna hi. Vak mial lak ah hong vak a, mial in huai a zou kei hi. Johan laikhak khatna bung 5 tang 11 leh tang 12 ka hon sim di. Johan laikhak khatna bung 5 tang 11 leh tang 12. Theisakna hiai ahi. Pathian in tangtawn hinna a hon pia a, huai hinna ah a Tapa a om ahi. Huai hinna a Tapa a om hi. Tapa nei in hinna a nei hi. Pathian Tapa neilou in hinna a nei kei hi. Huan a tawpna ding in a, Tanchin Hoih Johan bung 10 tang 10 ah, guta zaw gu ding leh that ding leh hihse ding lou in a hong pai kei. Kei zaw hinna na neihna ding ua, tampi tak a hinna na neihna ding ua hong pai ka hi. Pathian in a thu i simkhiakte i tan a, a thuneitu in vual hon zaw leh chih hi thumna ahi. Pathian mai ah thumna sau lou nei di. Toupa Pathian, tuni na vangam khua leh tui leh na kumpi hihna nusia in a, leimun niam pen a na hong pian ni champhate lawm thei in a, na saptuamte hun hoih hun pha na hon pia a. Toupa, hiai nite ka gal et lai un a, bang hong tung ding hiam chih ka thei kei. Lop thei in om deuh chia Toupa. Ngaihtuahna tampi seng a na kiang kong thumnate uh, nangman a hun a mun a na hon pia. Toupa, veng sung leh khotang sung a, saptuam sung a sihnate, buainate omlou in a, biakna hun nuam takte Toupa na hon zatsak manin kipak in na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Hun bangtan hiam tak Toupa hiai biakin mipi kikhopkhawmnate om theilou in a Toupa, ka om ua, ka lung uh a leng a. Himahleh Pa Pathian, tuni in aw, nangmah muang in a hon kem ding na hi, Immanuel Pathian ka lak ah om na hi. Tuni a nangmah min a ka hong paikhawmna ziak ua, zahlak lou ding ka hi uh, mualphou lou ding ka hi uh, Toupa dam ding ka hi uh, Toupa suakta ding ka hi uh, hon kem ding na hi chih ka gintak ziak un Toupa, ka kipak uh ahi. Ka lak ua nangmah hong om inla, hon ve inla na mite, ka poimoh na thei Toupa. Tuni in a Pa Pathian, nidang hun dang bang a kikhawm a, a nuam e, a thupi e chi a bei mai lou a, Toupa, hun ka zatte uh, ka lungtangte uh a chi bang a hon tuh a, na thu hinkhiakpihte hi ding in a Toupa, tangtawn hinna neite, tangtawn hinna nei bang a Toupa, khosa kipak tak a hinkhua zangte hi ding in Pa Pathian, nangman tuni'n na saptuamte hon ompih inla, hon ve ding in a ka hon thum ahi. Na sikha hon dinpih in, na sikha muk leh kamte hon zang inla, ka ngaihtuahnate hon zang inla, Toupa, nangmah Kha Siangthou in a hon pawl in chi'n, na khut hah leh muanhuai a kikemsak in, Jesu min kong thum hi. Amen. Covid ziakin a inn leh ngaihte, sungkuan tampite i na tan ahi, saptuam sung bang a leh heutu ithuai taktakte i na tan ahi. Christmas hun in a, khenkhatte a ding a lungsuan ni bang ahi ding ka ngaihtuah a, innkuan kim thei lai leh chi'n a, ngaihtuahna sungnung hon sukha ding in a ka gingta hi. Tu zingkal hun in a, ngaihtuahna tuamtuam nei a hong pai i kha maithei. Himahleh Pathian Kha Siangthou in hon pawl henla, Jesu a hinna om ahi, huai hinna tampi a hinkhiak theihna ding, abundant life tampi a hinkhiak theihna ding Toupa om ahi. Huaiziakin tuni in a, Christmas hun a hong tun chiang in a, biakin tampite kikhak mahleh i en a, i kim i kiang a, a lum vengvung a. Party bang mai in a, Christmas party bang mai in a, lampi zui toh lam dum teng ah mite a phe vengvung ua. Nekna dawnnate ah mi a dim zezua ua, bazar ah mi tampi tak a om ahi. sangin a party lam mi'n a ngai poimoh zaw chih khong lungsim ah a lian mahmah mai ahi. Birthday lawm khat a om ua. Huai birthday lawmna hi naungek birthday ahi a. Naungek birthday hun in a, nu leh pate'n a lawm a it tampi tak a chial khawm ua. Mi'n a gift a hon tawi ua, thil tuamtuam a hon tawi ua. Huan a party nuam takin a zang ua. Naungek a dingin a cake nak taktak a bawl ua, a atsak ua, a mut ua. Huai zoh in a dawn ding omte a dawn ua, niang leh tai nawn ua. Party a bawl ua, nuamsa takin a zang ua. Huai ni a a poimoh penpen naungek birthday nei pen tuh a ngaihsak nawn kei ua, nu leh pate leh. A kem tuh a ompih nu'n a pokhia a, a kong lam ah a awi a. Naungek hi birthday party a ta zou nawnlou ahi. A sung a nu leh pate lawm leh vual hong pai khawmte nuamsa in a lam ua. Zu a kham ua. Naungek om lamlam leh phawk kha nawnlou tampi om ahi. Birthday neitu kua hia leh tuni'n a, tampi takte'n thei kha nawnlou in a. Party na zang ua, nopbawlna na zang ua, himahleh hiai ni hong piang kua hia chih thei kei ua. Hiai a nu leh pate leh hong pai khawmte'n a, hiai naungek ziak a kithuah khawm i hi chih a thei kei ua. Huai a ompih nu'n a polam ah ana awi a. A sung a leh ta zou nawnlou. Nu leh pate'n a polam ah ana pawtkhiak pi. Zu a dawn ua, a kham ua. Nuam takin a om ahi. Huai bangbang a diam chih tulai khovel ahi. Christmas hun hong tun chiangin a, festival dan in a i ngai a, khenkhatte bang in a, ginglou mite nangawn in a loppih uh ahi. Ei sangsang mahleh ana kilawm zaw ahi, vaigam khawng bang ahi, Christmas hong tun chiang a ginglou mite kha nuamsa un. Gari khawng chei un, inn khawng chei un. Bang a Christmas chih leh theilou ahi. Bang ahia Christmas, bang ziak a Christmas hong tung ahi. Nuamsa in a, khotung khovai a, innte chei in, garite chei in a, kilum vengvung mai uh ahi. Huaiziakin tuni in a, kua ziak a Christmas hong tung ahia, bang ziak ahia Christmas i lop uh chih hi ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. A Christmas neitu, Khrist Jesu phawk khalou a, a nopbawlna hiam, a bang hiam lam bang a omlou chiang a, nekna omlou chiang a, party omlou chiang a, sangkanna omlou chiang a, bang hiam omlou chiang a, Christmas pen dau sa maw? Huai hilou ahi. Huaiziakin a, tu zingkal in a, ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Jesu a hinna om ahi. Bang hinna ahia, hiai a gen. Tuni'n nang leh kei hinna neilou, Eden huan a Adam leh Evi akipan a kha hong pai. Pathian thangpaihna khelhna ziak a, Pathian thangpaihna na thuakte. Khelhna ziak a hinna na nei nawnlou. Tangtawn hinna nei ding a Pathian hon bawl ahih lai in a, khelhna in a huai tangtawn hinna nei ding a omte tuh bang hon chi a leh, khelhna in a hon sak tan a chi ni. Pathian toh kal a hon khen a, Eden huan akipan in a, mihingte hinna neilou bang in a i om ta ahi. Huaiziakin a, bukimna, bukim kisaklouhna. Tuni'n a kipahhuai a, thugen bang leh hoihtakin i ngaikhia. I za chiat a, a nei mu khat leh nih bang chu na om kha leng leh, a tamzaw tham i mu lou hi man a kipahhuai sa. Thugen hi i zul nawn kei dia. Kipahthu gen nuam a. Hiai hun program hon bawltu, hun hon petu Ministerial Committee te tungah kipahthu ka hon gen masa. Huan a, hiai hun a tan nei gelhlut a na pangte bang, huai ban a vaidawn thugenna, mipi phatkhawmna pitu, Huan huan a na ngek in a thilpiak lantu leh naupiangte thumsak a thutak hon gensak tu, huai ban a vualzawlna hon neihsak ding, zoh nung chia, ding lam chiang a ding tung a leng kipahthu i gen a. Huan a, hiai hun a hon cover sak unaute tung a leng kipahthu ka hon gen a. Huai ban a usher na hon sepsakte tung a leng, amaute tung a leng kipahthu i gen a. Huan a, hong kigen kha nai kei mahleh, i dawn ding uh singpi hon na saisak fel taktak tuailaite om ahihman un a, amaute tung a leng kipahthu i gen a. Huan a hiai hun a hong paikhawm mipi tengteng tung a leng kipahthu kon gen a. Na ngek in a thilpiak bang leng i khut vuak a pai lou in a thilpiak i tawikhawm a. Huaite tengteng tung a leng kipahthu gen in a, i thilpiak tawikhawm hi 280,000 ahi. Tu zing a na ngek in a i tawikhawm uh 20,080 ahi. Hiai tengteng a hon pitu, i program uh bul apan a tawp tanpha changsaktu Pathian, van Pathian ahihman in, amah tung a kipahthu gen in, thupina tengteng aman tang ta hen chi hi. I maban a program om lai, i gen bang in a singpi dawn ding, upate'n a hon na saisak un, hon na gelkhiaksak ua. Kum dang in a chu nek ding bang leng om di a. Himahleh kum dang bang a i zat theilou man in a, singpi bek dawn khawm ding chi in a hon gelkhiak uh, huai a om a, den chiang in a mipi phatkhawmna worship team te'n a hon pi di ua. A huai zoh chiang in a, vualzawlna hon gensaktu di leh, ni leng singpi i dawn dingte latna toh, hun zohna upapa aman, Upa Dolianmang in hon nei ding ahi. Kei hong ding nawnlou in a, tuate hong kizom hen la, mipi phatkhawmna worship team te mang te sam ahi. Van mang hon tawi siangthou chih lai sa ni. Ka khel manin van mang hon tawi siangthou hong tuak un. Sim lei mi zata min a gel lai uh. Lei mi zata min a gel lai uh. Bethlehem in sung a hong. Kei ka hinna ding. Kei ka hinna ding. Kei ka hinna ding. Sim lei mi zata min a gel lai uh. Min a gel lai uh. Bethlehem bawng in sung a hong kisia. In sung a hong kisia. Kei ka hinna ding. Kei ka hinna ding. Nang chi mi za ding un nang pa Toupa. Hun dang pa Toupa. Mi hong piak a. Mi ten pahtawina la sa uh. Mi ten pahtawina la sa uh. Pen a thian mang thupi. Pen a thian mang thupi hen aw. Chi in hon gen uh. Chi in hon gen uh. Chi in hon gen uh. Nang van mi ten pahtawina la sa uh. Pahtawina la sa uh. Pen a thian mang thupi hen aw. Pen a thian mang thupi hen aw. Chi in hon gen uh. Hon gen uh. Aw, a min lamdang lemgel siam Toupa. Lamdang lemgel siam Toupa. Lenna mang ahi. Lungtuak sem tho leng hen sung lei tung a. Suaklam mi belte sung a hon sawi uh. A gam bei lou ding. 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 Lungtuak sem tho leng hen sung lei tung a. Hen sung lei tung a. Suaklam mi belte sung a hon sawi uh. Sung a hon sawi uh. A gam bei lou ding. Bei lou ding. Ka khel manin van mang hon tawi siangthou. Tuni a kipahna ni chia. Nekkhawm dawnkhawm ding a ka na bawlte uh Toupa siangloute hon suksiang sak a, ka hinna uh a ding leh ka si ka sa uh a ding a lauhuai thilte na hon paikhiak sak ngen in na kiang ka hong thum hi. Toupa, ka nek ka dawn ding uh leh kou a ne ding a dawn dingte na khut ah hong kilan in na kiang ka hong thum hi. Eite hon it a, a tapa tang neihsun a hon itna ziak a hon sawl i Pa Pathian leh eite hon itna ziak a dinmun khel lou a hong kipekhia Tapa Jesu Khrist kiangah thupina, pahtawina, minletna, vaihawmnate a mi siangthou tengteng tungtawnin piak leh khuksak in om hen la, a hong pai ma a amah Jesu Khrist a hinna nei thei dingin a Kha Siangthou kithuahpihna, a Kha Siangthou ompihna leh makaihna tu leh tangtawnin noute a hong hi tawntung ta hen.